Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Toshiba'nın Tekra markasının A50 serisi laptopumuza Laptop. SSD takviyesi yaptık. Fakat bu test Ekranda bayağı bir güzel. evet, kızım da hemen konuya müdahil oluyor. Şimdi bu test programında 150 mega bölü saniye veri akışı oluyordu. Bu beni üzdü çünkü yaklaşık 500 mega bölü saniye olması gerekirken 150 mega bölü saniye olması beni üzdü. BIOS ayarlarından ASCII ve IDE ayarları yapmaya çalıştım ama o tarz bir menü olmadığından internette araştırma yaptım. Ve en sonunda kendi gayretimle BIOS'ta ASCII yani SATA 3 veri yolunu buldum. Bunu size göstermek istiyorum. Tabii kızımla beraber. Bir de çok güzel. Her gün bunun için çok emek verdi. Her gün bunun için çalıştı. Sonunda bilgisayarda çalışmaya başladı. Evet. Şimdi kızım da bana destek verdi gördüğünüz gibi. Şimdi bilgisayarı açıp kapatacağız. Evet. Toshiba'larda BIOS menüsü biliyorsunuz F2. F2'ye basıyoruz. Evet, biraz sürüyor. Evet, girdik. Şimdi şu Power Management menüsünden yan tarafta SATA, eSATA ve SATA Info Setting diye menüler var. Bunlardan şu menü, şu performans yazan menüde burası şöyleydi en başta ve 150 mega bölü saniye veri aktarım oluyordu. Burayı açtım. 530'lu falan o civarı gördüm. Sonra kontrol yani F10 yapıp çıktık. Tabii ben onu yaptım. Yani burayı performans yapıp F10 yapıp çıktığınız zaman tekrar bilgisayarı açıp kapayalım. Tamam. Evet. Bekliyoruz. Size şimdi programı açıp o işlemi yaptıktan sonra ulaştığım sonuçları göstermek istiyorum. Kusura bakmayın, ben bir pijama giydim de. O yüzden pijamam biraz gözüküyor yarısı. Gözüksün kızım. Evet, şimdi şifremizi yazıyoruz. Bu gözükmesin pek ama gözüktü. Pijama değilmiş. Unutmuşum. Pijama değil. Bu eşofmanlı. Neyse. Şifreye girelim şimdi. Evet. Tamam. Allah'ım ya. İşe yaramadı arkadaşlar. Arkadaşlar işe yaramadı.